Oc, jiex mv bung daaih oc, mienh muoz-doic aac. Bieqc daaih gu'nyuoz zueiz jienv oc. Mbuo mangc gaax mv maengx horh bung maaih mienh gaengh jiex nor, heuc ninh mbuo yietc zungv jiex oc. Meih mbuo ei duqv nor, wuov faaux deix zueiz jiex buangv ndaangc maah, zengc njiec nqa'haav nqaang wuov deix oc. Hnangv nor mbuo jiez gorn orqc, jiez gorn mbuo a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, aengx bun mbuo haih daaih taux Tin-Hungh nyei biauv ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Wuov yietv daaih mbuo hiuv duqv a'jang wuov nyutc sinx domh nauz box bun meih mbuo, dongh wuov meih mbuo yiem naaiv muangx fin-saeng nyei zingh ginx wuov meih mbuo duqv haiz mi'aqv. Mv baac maaih deix meih mbuo nqa'haav daaih, laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo nzamc lauh aqv, mbuo nzamc camv nzunc aqv. Wuov zanc fin fin-saeng fun naaiv, jang ninh yaac duqv gorngv zoux i nzunc sou, ninh mbuo maiv haih jiex, ninh mbuo maiv haih duqv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh mv nzunc, liuz Tin-Hungh koi jauv yaac maiv aqc bun ninh daaih taux mbuo naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en hlo haic bun mbuo zieqv duqv. Gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor haih hiuv duqv zanc fin fin-saeng? Zanc fin fin-saeng yaac haih hnangv nor haih hiuv duqv mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh nyei mienh se mbuo buatc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en se dongh naaiv aqv. Maiv gunv nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv ndongc haaix go, yaac Tin-Hungh bun za'eix naaiv baamh gen mienh maaih cong-mengh zoux cie-ndaix daaih ndau wuov haih dorh jienv mbuo jiex koiv. Mv zeiz jiex ndau wuov yietc norm i norm ziangh hoc, jiex siec hietc nduoh norm ziangh hoc gu'nguaaic lungh, yangh gu'nguaaic lungh jiex koiv hnangv nor. Naaiv se mbuoqc horngh haic nyei sic bun mbuo zieqv duqv naaic. Mbuo gorngv mbuo mv hiuv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv Janx gengh maaih cong-mengh longx haic. Hnangv nor naaic guai maaih cong-mengh se yietc zungv yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm duqv buatc dongh mbuo a'hneiv haic oix zipv Tin-Hungh nyei kuv bou dauh wuov taux daaih aqv. Hnangv nor ndau wuov a'hneiv haic oix tov ndau wuov zanc fin fin-saeng aengx mbuo i hmuangv aengx jiez sin daaih bun yie mbuo jiu-baang aengx ndau wuov a'hneiv zipv. Laengz zingh. Nyeic daaih ndau wuov a'hneiv haic ih hnoi yaac maaih mbuo nyei mienh muoz, muoz-doic, ndau wuov wuonh buv Sa'baeqv, mbuo i hmuangv, aengx caux jienv wuov Faam, ninh dorh jienv ninh nyei maa duqv zipv Yesu jiex daaih wuov i norm leiz-baaix wuov, aengx caux jienv wuov Naix Zoih. Mbuo hiuv duqv Naix Zoih zinh ndaangc yaac fih hnangv nyei caux jienv domh mienh sienx Tin-Hungh daaih. Liuz nqa'haav ninh yaac ndau wuov, ninh mbuo yaac ndau wuov cuotv mbuo nyei jiu-baang mv daaih. Liuz ih zanc ndau wuov ninh yaac daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh daaih benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv fih hnangv nyei. Ih zanc ninh yaac duqv da'nqaang daaih caux jienv mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix. Aengx ndau wuov, Aengx maaih ndau wuov Saa^liangh Saa^juoh, ih zanc daaih naaiv, faam ken jienv daaih naaiv. Zinh ndaangc dongh Saa^liangh Saa^baeqv mv longx daaih, mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh daaih, nqa'haav ninh zorc gau yaac maiv longx, ninh guangc maengc, ninh nyei hmuangv doic aengx da'nqaang mingh ndau wuov zoux mienv haaix wuov. Ih zanc ninh yaac ndau wuov daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh longx haic bun ninh ndau wuov aengx haih daaih buatc mbuo jiu-baang doic, mbuo yaac aengx duqv buatc ninh. Hnangv nor tov meih mbuo ih zanc yie gorngv deix naaiv yietc zungv jiez sin nzengc daaih oc. Zueiz duqv oc. Ndau wuov gorngv gau wuov Canada mienh muoz ninh mbuo a'ndorm lungh cing youz korv daaih, ninh mbuo Canada mienh mv daaih aqv, weic zuqc gorngv loz ciang nauz caux wuov cengx ninh mbuo daaih nor, wuov deix yaac za'naaic mv haih zoux leiz-baaix aqv. Liuz nor lungh cing mbuo yaac oix zuqc yiem njiec yiem wuov zoux leiz-baaix, caux ninh mbuo zoux leiz-baaix nor. Hnangv nor ndau wuov nzamc gau ninh mv duqv daaih. Hnangv nor ndau wuov, hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh longx haic. Tin-Hungh bun naaiv nyungc qangx yie mbuo a'hneiv, bun naaiv nyungc qangx yie mbuo maaih baengh orn nauc nyitc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex aac, ih hnoi tov Ziouv Yesu caux yie mbuo dauh dauh mienh dongh yiem, bun Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn, mv dorh ga'nyiec nyei jauv daaih hnamv haaix nyungc, bun yie mbuo baengh orn nyei muangx Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei waac bun yie mbuo. Yaac tov Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem buangv nzengc fin-saeng nyei hnyouv, douc nyei waac yietc zungv daaih taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haiz Tin-Hungh zoux gong yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo aengx haih fingv daaih, bun yie mbuo aengx haih nzang daaih, bun yie mbuo aengx haih nyie daaih lorz Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Yie mbuo oix mauv jienv duqv hnangv naaiv, bun jiu-baang mv zeiz m'njormh nyei jiu-baang, bun jiu-baang benx nyie daaih nyei jiu-baang, nzang nyei, mengh baeqc nyei Tin-Hungh wuov nyungc wuov. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex aac, ih zanc yie mbuo oix bun jiu norm qangx bun Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor dangh mbuo mangc jienv naaiv schedule oc, baaix lengc jeiv nzung wuov deix wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv jiez sin daaih buoqc zaangc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm benx lengc jeiv haic nyei ndorm, lengc jeiv haic nyei hnoi bun mbuo mienh muoz-doic sienx Yesu nyei caux mienh muoz-doic daaih nziaauc oc. Weic zuqc yie ganh zueiz jienv naaiv jangx 25 hnyangx jiex daaih, mbuo duqv yiem Janx-Taiv Guoqv yaac fuqv fin-saeng daaih naaiv Meiv Guoqv oc, zoux fin-saeng taan kuv fienx. Ih zanc mbuo duqv dauh dauh zien hnamv haic Tin-Hungh nyei fin-saeng, zanc fin fin-saeng, caux mbuo juangc jienv naaiv yiem naaiv Seattle jiu-baang jiez gorn nduov wuov jiu tong caux nduov wuov Jaav-Zei deic-bung nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc yie haiz hnyouv mun deix nyei, ih ndorm yie jangx taux, yie haiz zinh ndaangc ninh mbuo gorngv nduov wuov mbuo maaih deix yiem Janx-Kaeqv deic-bung jiex Wietc^Naam deic-bung, yie mbuo ganh yaac yiem jiex Wietc^Naam deic-bung, biaux jiex Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, da'nqaang daaih ih zanc buatc wuov mbuo nyei mienh muoz-doic Jaav-Zei hnangv jangx gorngv dunh yunh nzengc aqv, nzuonx nzengc aqv oc, buatc doic aqv. Beiv haiz juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Ih hnoi bun mbuo nduov wuov jorm hnyouv nyei oc, jorm hnyouv nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, cing-nzengc haic nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Bun mbuo juangc jienv baaux ceng Tin-Hungh. Cing-nzengc, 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 dongh nzoih daaih ceng. cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc. Mbuonx Sou Jien Baaux da'nyeic diuh, Daauh dangh nyei hnamv oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo, mbuox E^fe^so jiu-baang oc, bun mbuo maiv dungx la'kuqv bun yie hnamv bun Ziouv Tin-Hungh oc. Nzunc baav mbuo lorz nyaanh zinh nyaanh fai lorz ndau wuov mengh dauh mengh hoc fai ganh nyungc jauv, mbuo zunc ganh nyungc jauv oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo maiv dungx la'kuqv, jiez sin daaih jorm hnyouv nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh oc. Daauh dangh wuov norm hnamv oc, mbuo juangc jienv baaux daauh dangh wuov norm hnamv. Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux dongh kouv longx noic deix, zuqc mienh zoux doqc meih yaac maiv tuix bouh. Sienx wuonv maiv namx, sienx wuonv maiv namx weic yie nyei mbuox. Kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, maiv gunv baamh gen nyauv borngz taux hingh zoux taux ziangx, longc hnyouv sienx wuov Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, hnangv gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix ndoqv. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siemv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv lorqc. Meih nzorng meih luonx horngh maaih naaiv hopv jauv, meih zuqc mangc longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc mangc longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc, daauh dangh wuov zanc meih hnamv maiv yie, maiv bun haaix nyungc nqaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doqc zorc wuonv loz-jaax sienx longx, mienh daanh ndortv naanc diex kouv coqv sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix ndoqv. Meih zorqv hnamv yie aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siemv dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih nzorng maiv luonx horngh maiv laaix hopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Aamen. Nor mbuo zuqc muangx Ziouv Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac. Norm ziangh hoc mbuo zueiz yietc duqv oc, mbuo oix mbenc hnyouv fongc horc oc. Bun Ziouv Tin-Hungh tov fongc horc guangc cuotv oc. Mbuo mbenc hnyouv fongc horc. Norm ziangh hoc mbuo daux gaux aqv, daux gaux fongc horc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi benx longx haic nyei hnoi bun mbuo, Ziouv aac, benx lengc jeiv haic nyei hnoi, Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo oix gapv jienv naaiv yietc zungv benx yietc hmuangv doic, Ziouv aac, bun yie mbuo gapv jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Jiex ndaangc yie mbuo oix ceng jienv Ziouv Tin-Hungh mingh muangx Ziouv nyei doz, Ziouv aac. bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo ndongc haaix nyei camv. Ziex nyungc gong yie mbuo caa mv gaengh zoux, Ziouv aac. Norm ziangh hoc bun yie mbuo jiez gorn fongc horc bun yie mbuo Singx Lingh dorh yie mbuo hnyouv, jorm hnyouv nyei, a'hneiv nyei, Ziouv aac, jangx taux ganh dauh, jangx taux ga'naanh nyei mienh, jangx taux qiemx zuqc nyei mienh hnangv yie mbuo ganh qiemx zuqc Ziouv nor, Ziouv aac. Meih yiem tin-dorngh ndongc haaix nyei longx, meih njiec baamh gen weic yie mbuo. Norm ziangh hoc Ziouv aac, bun yie mbuo jangx taux ganh dauh yaac weic ganh dauh, bun yie mbuo cuotv hnyouv longx hnyouv nyei fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv oc. Dor ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jaaix jiex nyei yungh dorn oc. Se Ziouv Yesu. Siev ninh nyei dorn oc. Njiec naaiv weic mbuo. Dor ziec weic ziepc nzaangc jauv. Dor ziec. Dor ziec weic njaaux yie nyei zuiz. Tengx yie ndaam nzengc. Tengx yie ndaam nzengc zuiz caux nyaiv, weic hnamv meih daaih, yaac ceix loz haic nyei. Dor ziec. Nyei hnamv. Dor ziec Ziouv nyei buoz zuqc mingh, nzaaux yie benx cing-nzengc nyei mienh. Ih zanc yie hiuv meih bungx nqoi yie caux mienh nyei zuiz. Jaaix jiex nyei yungh dorn, bun jiez sin souv jienv baaux oc. Jaaix jiex nyei yungh dorn, naaiv norm ziangh hoc zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic. Zueiz jienv Hungh nyei weic. Ih zanc meih ndongc jienv hnyouv nyei ningv, meih hingh jiex caux gunv jienv. Duqv bou faaux hlang jiex norm ziangh hoc Ziouv Yesu. Duqv bou faaux hlang jiex. Yesu Ziouv nyei dorn, Ziouv yiem tin-dorngh daaih dingc ziepc nzaangc jaax, jaaix jiex nyei yungh dorn. Jaaix jiex nyei yungh dorn. Thank you. Thank you for the cross. Thank you for the price. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Naaiv zungv baaux mbuo nyei Worthy is the Lamb, jaaix nyei yungh dorn oc. Worthy is the Lamb seated on the throne. Seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up. High and worthy is the Lamb, jaaix jiex nyei yungh dorn. Aamen nyei fai yietc zungv aqv? Haa^le^lu^yaa. Hlaax mbuo sou jienv baaux diuh nzung, mbuo Việt Nam mienh muoz-doic caux mbuo baaux jiex nyei oc. Ndaauh kaux nyei dorngx, janx waac Living Hope, wuonv haic nyei gorn-ndoqv, se Ziouv Yesu. Maiv zeiz baamh gen, maiv zeiz zinh nyaanh. Hnangv jangx mbuo gorngv maiv zeiz ziex nyungc mbuo ih zanc naaiv mbuo yiem zuqc Meiv Guoqv deic-bung fai Janx-Taiv Guoqv, mbuo yietv maaih zinh maaih nyaanh fai wuonh zaang camv daaih nor, mbuo laaic gorngv deix naaic tengx mbuo, setv mueiz maiv haih tengx mbuo. Ndaauh kaux nyei dorngx se Tin-Hungh aqv. Bun mbuo juangc jienv baaux diuh nzung. Yiem longx haic nyei bung, yiem yie faaux taux meih, longx haic nyei hlaax. Ziouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux nyei dorngx zeiz nyei fai? Aamen. Haa^le^lu^yaa. Mbuo zueiz njiec duqv norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo hnyouv oc, muangx Ziouv fin-saeng oc, Tin-Hungh nyei nduov wuov gong-mienh daaih tang Ging-Sou ih ndorm bun mbuo oc. Mbuo mingh wuic nyei mienh zungv cuotv oc, mv dungx guangc mbuo ziangh hoc oc. Hnangv naaic zuov jienv mienh faaux, yie gengh haiz a'hneiv haic hnangv mbuo buatc nor, aengx duqv buatc fin-saeng nauz mbuo i hmuangv fin-saeng miangh, mbuo gengh haiz a'hneiv gau. Zinh ndaangc yie mbuo mingh taux wuov dorngx yaac haiz hnangv mbeix mbeix nor. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei haiz hnangv mbeix mbeix nor, mv baac benx zien oc. Laengz zingh gau Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh. Hnangv naaiv nor, yie mbuo haiz laengz zingh haiz Tin-Hungh dongh jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mbuo duqv mingh juangc jienv Portland nyei mienh muoz m'sieqv dorn nyei wuic za'gengh nauc nyitc haic bun yie mbuo, yie mbuo gengh haiz duqv zipv orn hnyouv camv haic. Ging-Sou, mv gunv dongh wuov yiemc Ging-Sou mbuo ganh yaac doqc ziex nzunc mi'aqv. Mbuo yaac haiz fin-saeng njaaux mbuo ziex nzunc nyei, mv baac yietc nzunc maaih yietc nzunc nyei mueic mv fih hnangv orqc. Za'gengh haiz a'hneiv haic yie mbuo duqv hoqc taux Baulo nyei maengc se jiex daaih nyei loz-maengc aengx benx siang nyei siang-maengc, ba'liuz bun yie mbuo hnangv haaix nor haih guangc jiex daaih nyei sic liuz aqv, laamz jienv wuov ndaangc mingh. Za'gengh haiz duqv zipv orn hnyouv camv haic orqc. Liuz hnangv naaic nor yie bun qangx ndau wuov yietc dauh gorngv diqv dien i buo buon nyei dorngx. Zeiz nyei bun yie ganh nor za'gengh haiz hnangv nyei gorngv nor, yie hnamv daaih mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Zunh doz se yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh caux yiem mienh duqv nyei zingh nyeic. Liuz za'gengh haiz laengz zingh haic naaiv deix Ging-Sou se haiz maac nyei, mv baac Tin-Hungh ganh nyei zingh nyeic bun Meix Siouc ninh zunh nyei doz za'gengh haiz duqv ninh duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh yaac zingh nyeic gengh porv duqv mengh nyei, haiz duqv bieqc hnyouv longx nyei. Gengh haiz laengz zingh gorx Tin-Hungh bun yie yietc dauh se yiem jiu-baang yie haaix zanc yaac gorngv yie gox jiex, mv baac Tin-Hungh yaac bun yie haih maaih qangx duqv caux jienv nyingv mbuo camv dauh nyei duqv bieqc norm wuic, haiz maaih jorm hnyouv nyei dorngx camv gau. Buatc ninh mbuo nyei gong-mienh yaac camv, buatc ninh mbuo nyei gong yaac bun duqv maaih yietc nyeic, buatc ninh mbuo zoux gong sung lamz gau. Mv norm wuic za'gengh haiz duqv orn hnyouv camv haic. Jiex liuz yie oix orn hnyouv mbuo mienh gox mienh gorngv, maiv dungx funx taux meih mbuo nyei hnyangx-jeiv gorngv gox mbuo mv haih mingh, yaac mv duqv funx gorngv mbuo nza'heix mingh mv haih bieqc hnyouv. Tin-Hungh bieqc hnyouv nyei jauv. Se gorngv meih mbuo oix mingh wuic nor, meih mbuo jaa-ndaangc daux gaux tov Tin-Hungh. Liuz nor mingh nor ndongc haaix yaac se gorngv meih mbuo ngorc nor, Tin-Hungh oix bun meih mbuo duqv zipv. Maiv zeiz haih duqv zipv nzengc, mv baac maiv gunv yietc nzunc duqv zipv mbu'ziex joux, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, za'gengh tengx duqv mbuo haic. Liuz mbuo aengx maaih ziex norm wuic zuov jienv mbuo nyei oc. Mbuo aengx maaih hmuangv doic wuic dongh naaiv heuc fin-saeng daaih tengx zunh doz California naaiv yiem fatv. Liuz dieh hnoi ndon gaux aengx maaih m'sieqv dorn nyei wuic. Liuz nor mbuo mbenc ziangx hnyouv dauh dauh dongh mbuo haih muangx duqv haiz Tin-Hungh nyei, muangx duqv hiuv Tin-Hungh nyei doz deix yietc zungv mbenc hnyouv mingh wuic oc. Laengz zingh, yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Zeiz nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo za'gengh yietc nzunc ceix nzunc fih hnangv oc. Mbuo lauh mbuo mv duqv bieqc wuic nor, mbuo nyei sienx fim yaac zoqc jienv njiec liuz, mbuo nyei ziex nyungc oc, mau jienv njiec. Mv baac mbuo yietv mingh wuic nor hnangv ndau wuov mbuo nyei douz, mbuo zouv lai zouv hnaangx wuov oc. Se gorngv mbuo mv duqv jaa zaangh nor, ninh hnanx hnanx jienv njiec, mbuo zouv mv zuoqc nyanc aqv oc. Hnangv naaic mbuo mingh wuic naaiv za'gengh tengx duqv haic oc. Mv gunv dongh wuov deix Ging-Sou mbuo mingh ganh norm mbuo yaac duqv haiz jiex nyei, mv baac yiem naaiv norm qangx za'gengh haiz lengc jeiv haic bun mbuo haiz maaih orn-lorqc haic. Mbuo nyei hnyouv za'gengh haiz zunv nzengc yiem wuov, joux-joux waac haiz baqv taux mbuo nyei hnyouv. Oix orn hnyouv mbuo dauh dauh benx sieqv dorn nyei mienh oc. Da'faanh sieqv dorn mingh duqv hnangv oc. Taux mbuo nyei wuic nor mbuo oix zuqc mingh oc, weic zuqc ninh mbuo nyei wuic naaic za'gengh ninh mbuo dongh hnyouv daaih za'gengh buatc ndau wuov tengx duqv orn duqv hnyouv haic oc. Zoux gong mbenc gong mienh yaac kouv nyei. Se gorngv mbuo mv mingh nor yaac zoux bun ndau wuov gong-mienh naaic mbenc gong kouv gau, yaac korv-fiqv taux mbuo mv duqv muangx ndau wuov Tin-Hungh nyei waac. Naaiv za'gengh jienv haic bun mbuo. Mbuo sieqv dorn naaic mbuo gauh mau oc, mbuo m'normh heng liuz, mbuo ndau wuov gauh oix zuqc jorm hnyouv mingh lorz Tin-Hungh oc. Mv zeiz nor mbuo za'gengh ndau wuov mau haic oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh. A'hneiv haic duqv bieqc norm wuic ndeic nyei wuov mingh taux wuov mingh duqv caux mienh muoz lomh nzoih maaih norm nyitc yaac hoqc duqv camv orqc. Aengx hoqc duqv i joux siang waac. Janx nyei waac depression hiuv duqv gorngv heuc nzauh kix, liuz hnangv se gorngv anxiety naaic se ninh mbuo heuc ndeic nyei wuov guaax hnyouv nyei jauv orqc. Nor duqv bieqc norm wuic naaiv za'gengh tengx duqv yie camv gau. Wuic nyei, wuic nyei houx-dauh se gorngv hungx jienv mingh wuov ndaangc, hungx jienv mingh wuov ndaangc nor mbuo mv dungx hnamv taux da'nqaang nyei jiex daaih nyei sic, yaac mv dungx za'gengh kungx dorh wuov ndaangc nyei sic daaih hnamv hnangv, yaac mv dungx hnamv taux fai nzamc taux mienh hnamv nyei jauv. Mbuo za'gengh mangc jienv Tin-Hungh hungx jienv wuov ndaangc mingh. Liuz nzunc hnoi mingh taux wuov yie mbuo maaih qangx maaih nauc nyitc caux mienh muoz jiu tong doic camv. Mv daan naaic hnangv, yie mbuo maaih ndeic nyei wuov bieqc wuic nyei ziangh hoc laaix mbuo aamx daaih dauh mienh nyei fangx, aamx fangx daaih liuz nzunc hnoi ninh mbuo bun naaiv frame daaih bun yie mbuo ganh zorng orqc, zorng ziangx frame daaih zorqv fangx an jienv duqv dorh jienv nzuonx, maaih qangx hnangv nor zoux. Liuz mv daan naaic hnangv, ninh mbuo aengx bun mv norm box naaiv maaih yiem naaiv gu'nyuoz naaiv maaih 12 nyungc. Ninh mbuo gorngv survivor kit. Survivor kit naaiv se bun mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ndaangc mbuo taux tin-dorngh hnangv nor haih mbenc mbuo nyei ziangh maengc duqv bieqc tin-dorngh. Yie mbuo maaih ziex nyungc nyei, mv baac yie mbuo nyei guanh, da'hmz guanh se maaih naaiv gum caux maaih naaiv chocolate. Gum nyei a'leiz se yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 13 yiemc orqc, ninh gorngv mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo ginv nyouh nyei ga'naaiv, nyouh se mbuo oix zuqc nyouh yiem Tin-Hungh. Mbuo mv dungx mangc zaaix fai mangc mbiaauc, za'gengh mangc dingc Tin-Hungh hnangv. Liuz naaiv chocolate gaam nyei ga'naaiv orqc, gaam nyei ga'naaiv se yiem 1 Yo^han 4 zaang 7 yiemc. Mbuo oix zuqc duqv zipv hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv naaic se gaam nyei hnamv. Liuz hnangv nor naaic, mbuo duqv hnamv yiem Tin-Hungh daaih, mbuo yaac oix zuqc hnamv cuotv mbuo nyei mienh muoz, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei mienh muoz doic. Liuz ndaangc mbuo haih saaix tiux duqv hingh, duqv zipv mbuo nyei ningv yiem tin-dorngh, mbuo oix zuqc ei Ging-Sou gorngv nyei waac yiem Fi^lipv^poi 4 zaang 4 mingh lorz 8. Mbuo oix zuqc dorh zien nyei, horpc zuqc laanh hnamv laanh, horpc zuqc ceng nyei, horpc zuqc baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, maaih mengh dauh longx nyei, oix zuqc zanc jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, dorh yie mbuo zien juqv orqc, yie mbuo aengx liemh jienv wuov San Miangh mbuo nor, yie mbuo maaih nduoh dauh liemh jienv muangx nziex mbuo yiem Canada, yaac caux jienv za'gengh maaih njang-laangc haic bun yie mbuo duqv i hnoi i muonz nyei wuov. Maiv haih tor jiex baaux nzung ei yaac duqv hoqc. Mv baac mv haih oc, ih hnoi mv gaengh haih, dangh maaih deix loz baaux. Naaiv yie mbuo mingh taux se hnangv jang ndou nyei wuov, mv dauh nziex ninh gorngv oc. Yie mbuo gengh bun nqoi doic, dongh mv gaengh duqv caux jiu tong camv nyei yie mbuo duqv. Liuz nor, yie duqv caux wuov guanh se beiv taux la'bieiv oc. Mbuo nyei Tin-Hungh se za'gengh wuonv haic, hnangv la'bieiv nor wuonv, bun mbuo gengh haih kaux duqv wuonv. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv lorz mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo za'gengh mv gunv haaix nyungc domh nziaaux daaih mv baac buonc maiv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh benx wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz mbuo yaac zuqc mangc jienv ziepc nzaangc jaax se weic Ziouv Yesu ninh tengx mbuo hingh jiex nyei nyungc mi'aqv. Maaih ziangh hoc mbiungc nziaaux daaih buonc mbuo, mbuo hungx jienv ziepc nzaangc jaax, mangc jienv ziepc nzaangc jaax, kaux Ziouv Yesu, mbuo nyei ziangh maengc za'gengh duqv orn-lorqc, maiv nyauv mbuo. Baamh gen naaiv mbuo norm-norm ziangh hoc maaih ziex nyungc nyei daaih bun mbuo haih mangc pioux, haih mangc piatv, haih zoux mbuo mau, mv baac mbuo mangc jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv Yesu se benx wuonv nyei dorngx. Laengz zingh. Yie gorngv nyei waac se gorngv taux buatc ninh mbuo mbenc nyei naaiv deix ga'naaiv se ninh mbuo maiv zeiz kungx naetv fangx zoux a'nziaauc zoux daaih bun mbuo mangc. Mv baac za'gengh maaih eix leiz yiem norm mborqv gu'nyuoz se maaih ziex nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo yietc nyungc ga'naaiv ninh mbuo beiv Ging-Sou nyei yietc norm dorngx. Ninh mbuo mv zeiz nyienz a'nziaauc hnangv, ninh mbuo longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv bun mbuo jangx naaiv deix ga'naaiv yaac aengx jangx Ging-Sou. Liuz nor za'gengh haiz buatc ninh mbuo longc hnyouv haic mbenc gong, liuz gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh. Aengx caux gorngv taux setv mueiz se hnangv gorngv taux Baulo nyei maengc, gorngv taux wuov Fi^lipv^poi naaic, ninh se mbuo jangx zuqc jiex daaih maaih ziangh hoc gorngv taux oix zuqc wuonv yiem Tin-Hungh, gorngv taux Yesu nyei nyungc zeiv. Mv baac maaih mienh haih gorngv, O, Yesu naaic se Tin-Hungh nyei Dorn, ninh zoux duqv hnangv mbuo zoux mv duqv. Mv baac mbuo mangc Baulo, Baulo se baamh mienh, Baulo daaih hnangv mbuo nor baamh mienh. Mv baac mangc gaax ninh maaih sienx fim, mangc gaax ninh maaih noic diev ndongc haaix camv, ninh buangh zuqc ndongc haaix kouv, ninh yaac maiv tuix bouc, ninh sienx wuonv. Se da'yietv mbuo zuqc zorqv Baulo daaih mangc orqc, zorqv Baulo daaih jangx, mbuo zuqc gan jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yietc zungv gorngv daaih nyei waac se benx zien waac, se mv maaih joux gorngv gorngv daaih guangc fai mv lamh longc nyei waac. Laengz zingh gorx Tin-Hungh. Liuz jangx jienv oc, mbuo yietc zungv sieqv dorn taux เดือน 9 วันที่ 8 mingh lorz วันที่ 10 oc, benx mbuo naaiv nyei wuic aqv. Tov mbuo yietc zungv oc, mv maaih hnyangx-jeiv oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox yaac mingh duqv, ndongc haaix lunx yaac mingh duqv. Hnangv naaiv yie mbuo qiemx zuqc meih mbuo gox baan mingh daux gaux weic mbuo orn hnyouv liuz lunx wuov baan, yie mbuo qiemx zuqc meih mbuo mingh dengv jienv tengx yie mbuo zoux deix gong oc. Yie mbuo za'gengh qiemx zuqc, mv gunv gorngv mbuo mv maaih buonc benx sieqv dorn gong-mienh, mv baac yie mbuo qiemx zuqc meih mbuo oc. Weic zuqc yie mbuo qiemx zuqc meih mbuo jaax nyungc-nyungc lorqc. Hnangv naaic tov mbuo yietc zungv ndau wuov Portland nyei mienh muoz sieqv dorn doic, la'buo gorngv la'buo daaih camv nyei, nzunc baav la'buo zuqc sau i ziex norm la'ven tor la'buo sieqv dorn daaih nor. Hnangv nor mbuo nyei yietc zungv yiem naaiv nyei sieqv dorn lomh nzoih faaux mbuoqc caux jienv bieqc wuic oc. Mv dungx bun mbuo nyei kaeqv mienh gauh camv mbuo oc. Aav dangh setv mueiz kaeqv mienh naaic gaax, biauv-ziouv ni jiex haaix nzengc mingh nor, yie mv hiuv duqv hnangv nor tengx mbuo dau, oix zuqc meih mbuo ganh mingh dau meih mbuo nyei waac. Mbuo nyei wuic dauh se dongh diuc hnyouv oc, hnangv nor nor mbuo dongh hnyouv nyei. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo, ninh mbuo juix jienv hoic yie mbuo nzuonx daaih oix zuqc baaux nzung eix nor gengh nzauh gau wuov norm ziangh hoc naaic. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor, ndau wuov hoqc duqv baaux weic zuqc yie gox nzengc, mbuo buatc nyei biei baeqc nzengc, mv baac yie se ndau wuov nzung doqc fai nzung eix jauv naaic yie za'gengh mv haih. Yie za'gengh mv haih oc. Liuz naaic hoqc yie nzuonx daaih liuz naaic yie zorqv zeix nyouh naetv jienv liuz bun yie nanv bieqc nanv cuotv yaac zeiv mv haih waaic. Liuz naaic yie daaih hoqc gau liuz nyei dorn gorngv naaic gaax, Maa, hnangv fungc haiz meih bieqc biauv gen, bieqc horngc naamh, bieqc kitchen, yaac haiz baaux deix nzung naaic gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv nor. Yie gorngv naaiv benx yie mbuo lengc jeiv nzung, yie oix zuqc hoqc weic zuqc naaiv benx mbuo mienh nyei loz-hnoi nyei nzung oc, traditional song naaiv yie mv haih, yie zuqc hoqc nor. Hnangv naaic nor yie bun naaic nyaam baac ndaangc. Yie mv baac ndau wuov buatc Portland mienh dongh hnyouv haic oc, dongh ndau wuov lunx deix lunx deix hnangv ndau meix mbuo guanh, ninh mbuo daaih zorqv ndau wuov naaiv mbu'ziex diuh nzung naaiv ninh mbuo daaih zorqv gan jienv mingh, ninh mbuo faaux jienv mbuox mingh yietc dauh yietc liuz nzaangc daaih liuz nzaangc oix mienh oix zorqv taux nzengc yietc zungv mienh ninh mbuo haih wuov deix ninh mbuo mv longc, longc mv haih wuov deix wuov hnangv ninh mbuo oix, ninh mbuo za'gengh longc hnyouv hoqc naaiv mv baac oix mbuo jiu-baang yaac hoqc oc. Weic zuqc mbuo mienh waac mienh nzung naaic mv gunv mbuo muangx hiuv mv baac mbuo hoqc hoqc naaiv dinh hnoi mbuo hiuv deix nyei oc, mbuo muangx naaiv daaih hiuv nyei oc. Hnangv naaic, ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov naaiv se ninh mbuo nyei wuic dauh nzung oc, yie mbuo ninh mbuo tiuv benx mienh nyei waac daaih liuz, baaux tov mbuo longc noic nyei muangx oc, doqc hnangv lorqc yie mbuo. Biux mengh wuic dorngx hoc dauh waac oc, ei Ziouv Ging-Sou zunh mbuo oc, mengh oc. Njiec qaqv hungh jienv wuov ndaangc qouv oc, oix duqv Tin-Hungh zingh nyei oc, doqc. Zeiv mueiz lomh nzoih aac, zipv siouv qouv oix Tin-Hungh zingh nyei zoih tin oc, dorngx oc. Yaac mv gunv tin-gox ziouv daaih louc oix, singx loz-lingh yienh louc taux tin oc, dorngx oc. Baamh mienh ziangh maengc Ziouv bun njiec oc, zingh nyei porv mengh ziangh maengc oc, daanh oc. Tin-Hungh korv-lienh baamh mienh maengc oc, cingx bun Njang-laangc ziux baamh oc, gen oc. Ziux jangx baamh gen aac, dunh yunh louc oix daaih jiuc njang-laangc ganh haengh oc, douc yaac gunv mbenc fiem hiaangx daaih, hiaangx zinh ciouv oix hlo loz daaih, naanc duqv maengc dunh oc, yunh oc. Ih duqv torh dangh jiex nyutc zeiv oc, ziangh hoc jiex mingh goiv yaac maiv oc, wiuc. Baamh gen yietc seix yaac dorh jouv oc, dingc daaih 60 fun dunh oc, yunh oc. Kaux maaiz wuic dorngx aac, fu-sux Ziouv oix lomh nzoih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Hnangv nor wuov mbuo jiu-baang doic mbuo yietc zungv an njiec dongh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv ga'nyiec nyei jauv wuov, liuz ndau wuov mbuo longc hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei bou, zanc fin fin-saeng daaih douc Tin-Hungh nyei doz, tengx Tin-Hungh douc doz bun mbuo muangx ih ndorm. Nor tov fin-saeng faaux duqv oc. Tov zorqv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo mienh muoz za'gengh a'hneiv haic. Mv maaih daux gaux waac daaih weic laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nyei en lengc jeiv bun yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo duqv daaih taux naaiv Meiv Guoqv, lengc jeiv ih ndorm aengx duqv daaih gapv mbuo yietc zungv jiu-baang doic yiem naaiv Seattle jiu-baang, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, juangc jienv nor ceng Ziouv. Jiex daaih za'gengh haiz longx hnyouv haic. Ih ndorm duqv juangc jienv haiz dorh nzung guanh, aengx maaih nzung eix, ziex nyungc mbuo gengh haiz duqv mbuo nyei hnyouv fingx jiex daaih, yaac tengx mbuo nyei hnyouv haiz maaih hnyouv qaqv henv jiex daaih, liuz bun mbuo jaa gan longx Tin-Hungh, liuz bun mbuo jaa hnamv Ziouv camv faaux. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie gorngv taux gorngv zunh doz, mv zeiz zunh doz lorqc, oix daaih naaiv se caux mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Yie daaih naaiv Meiv Guoqv se tov mbuo mienh muoz doic maiv dungx la'kuqv gorngv yie daaih zunh doz fai njaaux Ging-Sou. Yie daaih hoqc, yie daaih hoqc, weic zuqc gengh maaih camv nyungc yie qiemx zuqc hoqc weic hlo yiem yie nyei lingh wuonh oix gan longx Tin-Hungh camv faaux. Hnangv jangx dongh sieqv dorn guanh gorngv ninh mbuo nyei wuic nyei houx-dauh gorngv, hungx jienv wuov ndaangc mingh, za'gengh mv zeiz hungh haic. Gorngv hungx jienv wuov ndaangc mingh naaic gengh mv zeiz hungh haic. Zanc mbuo yiem norm baamh gen naaic mbuo maaih ziex nyungc jauv nqaeqv mbuo, nyauv mbuo, baeng zuqc mbuo, liuz mbuo oix hungx mingh wuov ndaangc maengx gengh maiv zeiz hungh haic. Tin-Hungh dingc ziangx zuov jienv mbuo, mbenc ziangx zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh zuov jienv mbuo, oix mbuo duqv mingh taux wuov. Laengz zingh Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv juangc jienv nor mbuo ceng Ziouv, juangc jienv nor mbuo buoqc zaangc Ziouv jiex daaih taux naaiv. Liuz yie oix caux mbuo juangc jienv nor hoqc Ziouv nyei waac. Ih ndorm Ziouv nyei waac nyei Hoqc dauh se yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc, liuz mbuo hoqc yietc joux waac gorngv taux oix zuqc henv. Oix zuqc henv. Oix zuqc henv, gorngv taux oix zuqc henv. Mv joux waac naaic mbuo gengh haiz longc jienv haic. Yie sienx gorngv mbuo jiu-baang doic caux yie nyei hnamv laaic hnamv daaih daaih liemh mv go. Liuz mbuo yiem seix zaangc naaic mbuo nyei nyungc-nyungc jauv, mbuo nyei mauv, mbuo oix mauv henv jienv mingh, oix mauv bun mbuo maaih qaqv jienv mingh. Mv maaih dauh oix mau fai oix hei njiec. Liuz mbuo oix mauv jienv, oix henv jienv mingh, henv jienv mingh. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo yiem mbuo nyei seix zaangc naaic mbuo nyei mauv naaic hnangv naaic. Liuz mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh. Liuz mbuo nyei lingh wuonh yaac oix bun ninh henv, oix bun ninh maaih qaqv, camv jienv yietc bouc jiex yietc bouc, camv jienv mingh, henv jienv mingh. Mv baac maiv gunv mbuo nyei sin-peix mau, fai mbuo nyei, mbuo hnyangx-jeiv hlang jienv mingh, liuz mbuo sin-peix laaic hei jienv mingh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc bun ninh maaih qaqv jienv mingh. Liuz yie ndoi oix caux mbuo juangc jienv hoqc, dongh mbuo nyei hoqc dauh se gorngv taux oix zuqc henv. Liuz mbuo nyei doqc nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Bide, yiem da'5 zaang da'8 yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou. Liuz mbuo juangc jienv nor mbuo doqc deix dongh wuov ziex yiemc Ging-Sou daaih, mbuo ih ndorm mbuo juangc jienv nor, dorh mv deix ziex yiemc Ging-Sou dorh daaih juangc jienv mangc gaax njaaux mbuo duqv haaix nyungc. Liuz tov, yie tov cuotv qiex doqc yiem naaiv da'8 yiemc, yiem Da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc mingh taux 11 yiemc. Oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mbuo mangc dongh mbuo juangc jienv doqc yiem Da'yietv Bide da'5 zaang, yiem da'8 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ninh mbuo juangc jienv la'mbuo daaux nqaang daaih mangc gaax dongh naaiv mv deix ziex yiemc Ging-Sou. Ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc duqv haaix nyungc liuz, longx-longx corngh, longx-longx hnamv, longx-longx fei fangv, liuz dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc zorc mbuo nyei maengc. Gorngv taux la'mbuo nyei maengc mbuo hnangv jiex gorngv oc, mbuo nyei orv sin la'mbuo oix yiem seix zaangc mbuo oix henv jienv mingh, zoux nyei nyungc-nyungc jauv mbuo zungv oix henv jienv mingh. Maiv gunv mbuo guai nyei jauv yaac oix guai jienv mingh. Liuz cong-mengh nyei jauv mbuo oix camv jienv mingh. Yiem seix zaangc nyei jauv mbuo lorz nyanc lorz hopv, maaih zinh maaih nyaanh, fai zoux seix nyungc-nyungc jauv mbuo zungv oix henv jienv mingh, oix bun ninh longx jienv mingh, mv maaih dauh oix ndortv fai oix hei njiec. Hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh naaic mbuo daaih oix zuqc hnangv naaic. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo oix zuqc njiec qaqv. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo gengh oix zuqc longc za'eix, longc cong-mengh, ziex nyungc jauv daaih bun mbuo weic ceix mbuo ganh nyei sienx fim, weic yiem mbuo lingh wuonh nyei jauv bun ninh hlo faaux, liuz bun ninh henv faaux. Mv baac mbuo hnamv gorngv ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev naaiv, mbuo yiem jienv norm lungh ndiev, ih zanc mbuo yiem jienv norm baamh gen, liuz mbuo yiem jienv kouv naanc nyei mbu'ndongx qangx, liuz mbuo yaac yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx. Mv baac ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev, ih zanc mbuo gorngv lengc jeiv se dongh mbuo Tin-Hungh mienh. Mv baac maaih yietc dauh Saadaan mienv nyei hungh. Ninh mueic jieqv haic. Ninh oix lorz jauv orqc. Ninh hiuv duqv ninh oix lorz jauv daaih ceux, zoux bun mbuo Tin-Hungh mienh, bun mbuo nyei sienx fim ndortv njiec, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh hei njiec. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv dongh mv norm dorngx naaiv mbuo gengh qiemx zuqc oix longc qaqv. Baac hnangv jangx mbuo jiez gorn mbuo baaux nzung guanh dorh mbuo baaux wuov, mbuo oix zuqc kaux mbuo nyei Tin-Hungh, oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu, oix zuqc kaux Singx Lingh weic dorh mbuo. Liuz mbuo cingx daaih haih maaih qaqv, cingx daaih haih henv. Mbuo ganh naaic mbuo mv maaih qaqv, mbuo ganh naaic mbuo oix zoux nyei laac mbuo zoux mv duqv nor, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic mbuo hnamv taux dongh gorngv taux mbuo oix henv yiem lingh wuonh nyei jauv. Liuz yaac maaih dongh wuov yietc yiemc Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to yiem 16 zaang, yiem 13 naaiv yiemc Ging-Sou. Liuz naaiv yiemc Ging-Sou se dorh daaih longc yiem mbuo nyei jiez gorn, jiez gorn waac, mbuo nyei zunh doz, mbuo nyei hoc-dauh. Ninh gorngv taux oix zuqc ging jienv hnyouv, yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo, yaac henv. Mbuo mangc yiem yiemc Ging-Sou ninh maaih, mbuo buatc taux Baulo gorngv mbuo maaih buo joux waac yiem naaiv. Maaih buo joux waac yiem naaiv laac, mbuo ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc mv deix buo joux waac. Ninh oix zuqc ging hnyouv, sienx wuonv, daamv hlo. Mbuo maaih mv deix buo joux waac mbuo juangc jienv hoqc dongh yiem ih ndorm. Hnangv naaic dongh mv deix buo joux waac mbuo juangc jienv hoqc, ih ndorm yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc, yaac fih hnangv nyei maaih buo ginc njiec daaih. Mv baac yietc ginc se maiv ging ndaauv. Liuz yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc maaih buo ginc. Liuz da'yietv ginc yie oix daaih caux jienv mbuo jiu-baang doic juangc jienv hoqc yiem naaiv da'yietv ginc, gorngv taux ging hnyouv yaac henv. Mienh muoz-doic, gorngv taux ging hnyouv yaac henv, mbuo mangc gaax, gorngv taux ging hnyouv yaac henv, dongh norm dorngx naaiv mbuo ging jienv haic. Mbuo buatc taux yiem da'betv yiemc, dongh jang yiem da'yietv Bide, yiem da'hmz zaang da'betv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv taux mbuo oix zuqc ging, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mbuo hnamv taux, mbuo mangc taux, mbuo hnamv taux dongh mv norm dorngx. Mbuo mangc taux yietc dauh ziouv nyei gong-zoh, yietc dauh ziouv nyei kuv bou, Bide yietc dauh. Mbuo buatc taux ninh fiev zeiv fienx daaih weic bun taux dongh sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh dongh yiem nzaanx nyei, yiem nzaanx njiec dongh camv norm dorngx nyei sienx Yesu mienh. Mbuo hnamv taux gorngv Bide yietc dauh ninh duqv buatc mouz deic gengh jangv nyei, buatc taux dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh mouz deic gengh jangv nyei, dongh wuov norm ziangh hoc, dongh wuov gitv lungh ndiev, gengh mv zeiz hungh haic, aqc haic nyei qangx weic bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo buangh zuqc ging borqc, buangh zuqc ziex nyungc jauv aqc, dongh yiem wuov gitv nyei lungh ndiev. Hnangv naaic mbuo mv maaih qangx haih mingh gorngv taux naaic. Liuz daaux nqaang nzuonx daaih ih zanc bun mbuo mangc taux dongh ih zanc mbuo dengh dengh dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev dongh norm ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv dongh naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo gorngv taux mienv nyei hungh se hnangv sienh nor. Mienv nyei hungh se hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux mbuo mangc gaax ih zanc dongh mbuo, ih zanc mbuo, yie caux mbuo jiu-baang doic, liuz ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev, ih zanc mbuo yiem jienv norm baamh gen, liuz mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo nyei maengc bun mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv mv dauh win-wangv. Mv dauh win-wangv se Saadaan, mienv nyei hungh, mbuo hnangv haaix nor haih hingh. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo yiem mbuo nyei ngorngh famv fai yiem mbuo nyei hnyouv laac mbuo hnamv taux gorngv mv dauh Saadaan, mienv nyei hungh hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv mv dauh Saadaan, mienv nyei hungh naaic ninh gengh yiem nitv mbuo fatv haic. Ninh haaix zanc ninh yaac oix cienh jienv mbuo, oix cienh jienv mbuo. Mv baac hnangv yietc dongh yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz yietc nzengc gorngv, mor orqc, sienh laac oix zuqc mor jienv mbuo, haaix zanc se mor jienv mbuo fai heuc cienh jienv mbuo. Mv baac mor mv joux waac fai heuc cienh mv joux waac, ninh i joux waac liemh mv go fih hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv mor mv joux waac fai cienh mv joux waac se eix leiz se bingx jienv, bingx jienv ciepv, bingx jienv mangc. Mv baac mv cuotv hmien, mv baac eix leiz se bingx jienv mangc, bingx jienv ciepv. Mangc gaax mbuo Giduc mienh jiex naaiv jiex wuov, jiex naaiv jiex wuov. Fai eix leiz se hnangv yietc dauh, mbuo hiuv duqv gorngv sienh naaic eix leiz mbuo hnamv taux norm eix leiz aqv, mbuo hnamv gorngv yiem jienv mbuo yietc norm jiu-baang laangz, Fai yiem jienv yietc norm mbuo Tin-Hungh mienh nyei laangz liuz, mienv nyei hungh, Saadaan, ninh oix ciepv norm biauv, oix ciepv norm biauv, oix ciepv laangh dauh, laangh horngc, laangh juoqv, laangh mbu'ndongx. Mangc gaax, mangc wuov dauh, mangc wuov dauh. Eix leiz se maiv gunv mangc gox fai lunx, ciepv wuov dauh, ciepv wuov dauh, ninh hiuv duqv mbuo nyei. Ninh hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh, mbuo Tin-Hungh mienh, ninh hiuv duqv mbuo nyei sienx fim. Ninh hiuv duqv mbuo gan Tin-Hungh nyei mouz deic. Wuov dauh Saadaan mienv nyungc ninh hiuv duqv mbuo gan Tin-Hungh nyei mouz deic, mbuo nyei sienx fim mingh taux haaix nor bouc dauh, mbuo nyei sienx fim mingh taux haaix nor buoz-duqv buoz-ziex buonv-baeqv. Mbuo sienx gorngv wuov dauh Saadaan mienv nyei hungh naaic ninh gengh hiuv duqv mbuo longx haic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zorng-mbenc? Mbuo oix zuqc zorng-mbenc nyungc zeiv lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv zorng-mbenc naaic mbuo zorng-mbenc mbuo nyei sienx fim. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zorng-mbenc mbuo nyei sienx fim se longc jienv jiex ih zanc gorngv taux gorngv yie hnamv taux gorngv yie ganh nyei maengc. Yie ganh nyei maengc naaic zinh ndaangc hnoi yie yietc dauh mienh, yie mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie yietc dauh mienh aqv, ceng hlo zoux maux nyei mienh. Orqc, ceng hlo zoux maux nyei mienh. Mienh gorngv nyei lorqc yie mv oix zipv, baac yie oix mienh muangx yie. Yie oix mienh zipv dongh wuov yie gorngv nyei. Nyungc zeiv laaix dongh yie maaih mv norm maengc. Hnangv naaic nyungc zeiv laaix ih hnoi mbuo oix duqv mbuo nyei zorng-mbenc mbuo nyei sienx fim fai zorng-mbenc mbuo nyei jaax muotc daaih bun mbuo oix duqv hingh jiex wuov dauh win-wangv Saadaan mienv nyei hungh. Se mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix, oix zuqc zatv mbuo njiec daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, liuz bun Tin-Hungh dorh mbuo, liuz bun Tin-Hungh longc mbuo, liuz bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, maiv gunv mbuo heuc ndorm zin nziouv hmuangx, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jauv. Liuz mbuo oix zuqc hnamv ndaangc, zaah mangc muonc ndaangc, liuz cingx daaih gorngv, cingx daaih zoux. Naaic mbuo zaah mangc ndaangc, samx mangc ndaangc naaic zuqc fai mv zuqc. Nyungc zeiv daaih mbuo hiuv duqv hnamv taux gorngv dongh naaic aqv. Se gorngv mbuo maaih ceng orqc, mbuo maaih ceng hlo, fai mbuo maaih zoux maux nyei hnyouv naaic, mbuo sienx gorngv naaiv nyungc maengc naaic Saadaan ninh gengh a'hneiv haic aqv. Wuov nzunc ninh aengx zoix jaa aengx jaa bun mbuo, ninh aengx tipv bun mbuo aengx jaa maaih ceng hlo, aengx tipv bun mbuo aengx maaih jaa weic taaih ganh, weic ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo nyei maengc naaic ninh hungh haic nyei bun Saadaan longc. Nyungc zeiv naaic mbuo dongh naaiv nyungc naaic ninh hungh haic nyei weic ceux orqc, ceux yiem mbuo jiu-baang nyei mbu'ndongx qangx. Hnangv naaic yie hnamv taux gorngv ih zanc mbuo Meiv Guoqv, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang se maiv hnangv Janx-Zei Guoqv. Janx-Zei Guoqv se corc aengx hnangv loz-hnoi mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx. Liuz benx yietc laangz yietc laangz orqc. Ih zanc mbuo yiem naaiv nyei duqv mingh taux Janx-Zei Guoqv mbuo hiuv orqc, mbuo Iu-Mienh yiem haaix norm dorngx dauh, yiem jiex baqv bung maengx fai njiec ndiev naamh bung maengx yaac daaih yiem nyei yietc dorngx, yiem dorngx dauh daaih benx yietc laangz yietc laangz mbuo Iu-Mienh. Ih zanc yie daaih taux naaiv Meiv Guoqv buoqc mbuo Iu-Mienh mbuo ganh nyungc. Liuz mbuo yiem se mv hnangv gorngv Janx-Zei Guoqv benx yietc laangz laangz orqc, mbuo njapc qangx, haaix norm dorngx mbienc mbuo nyei zoux gong lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, mbuo norm dorngx maaih buonc, norm dorngx maaih buonc, norm dorngx maaih buonc. Mv baac naaiv gengh jienv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan mienv nyei hungh ninh nyei za'eix laaic, ninh oix hoic mbuo Giduc mienh, ninh longc ziex nyungc jauv. Hnangv naaic mbuo longc jienv jiex oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Liuz maiv gunv daaux nqaang jiex daaih gorngv mbuo oix zuqc hingh jiex mbuo mv dauh win-wangv fai mienv nyei hungh Saadaan ninh nyei guv guaix nyei zeix, longc jienv jiex mbuo oix zuqc maaih laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh naaiv gengh longc jienv naaic benx mbuo nyei jaax muotc, benx mbuo nyei sienx fim nyei jaax muotc, weic zorng jienv naaic bun mbuo hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh. Liuz longc jienv jiex laaix mbuo oix zuqc maaih laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh nyei jauv mbuo gorngv taux gorngv naaic, joux waac gorngv taux laanh hnamv laanh, za'gengh haiz hec duqv gorngv. Orv, haiz hec duqv gorngv. Liuz loz-hnoi mbuo Iu-Mienh mbuo maaih joux waac gorngv aqv, gorngv naaic hec, mv baac zoux laaic nyaah njiec. Zoux laaic nyaah njiec. Mbuo gorngv naaic hec, zoux laaic nyaah njiec. Liuz nyungc zeiv laaix gorngv taux gorngv mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv naaic, mbuo za'gengh a'hec bun taux mbuo. Liuz mbuo kungx gorngv taux yiem njiec taux mbuo, yiem mbuo i hmuangv nyei jauv, fai yiem heuc diex maac fu'jueiv ong gux nyei jauv yiem mbuo biauv zong. Mbuo heuc, mbuo juangc oc, eix leiz gorngv mbuo Iu-Mienh loz-hnoi mbuo gorngv juangc yietc norm liouv daaix, Janx-Haeqv gorngv juangc yietc norm liouv daaix njiec daaih, heuc juangc nziaamv-fei nziaamv-saav njiec daaih, mbuo zungv haih aqc duqv hnamv haic mv zeiz? Zungv haih aqc hnamv gormx fungc aqv. Hnangv naaic mbuo cuotv liuz naaic liuz, mbuo cuotv liuz mbuo nyei juangc nziaamv-fei nyei mienh liuz, mbuo aengx cuotv liuz ga'nyiec, ndau mbuo gorngv mbuo hnamv naaic za'gengh aqc nyei. Za'gengh aqc nyei. Mv baac mbuo sienx gorngv mbuo Tin-Hungh mienh mbuo haih zoux duqv. Weic zuqc norm hnamv naaic weic mv zeiz yiem mbuo daaih. Norm hnamv se weic zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Liuz mbuo ndongc haaix se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh yiem nyei hnamv duqv liouc njiec taux mbuo nyei maengc liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnamv haih bun cuotv, mbuo yaac haih maaih laanh hnamv laanh hnangv mbuo nyei cien muoz-doic wuov. Naaiv nyungc mbuo gorngv taux mbuo nyei jaax muotc se dongh naaic. Liuz cuotv liuz mbuo oix hingh jiex dongh mv Saadaan miev nyei hungh, ninh nyei guv guaix nyei zeix oix hoic mbuo Giduc mienh, mbuo oix mbungh nyei yietc nyungc se oix zuqc hnangv nor, oix zuqc dongh hnyouv horpc fim dongh eix. Dongh hnyouv horpc fim dongh eix. Mbuo hnamv daaih gorngv dongh hnyouv horpc fim dongh eix naaic, mbuo Iu-Mienh mbuo loz-hnoi mbuo mv gaengh gan Tin-Hungh mbuo yaac maaih gorngv joux waac nyei. Liuz aac maaih mbuo Iu-Mienh maaih joux waac gorngv, loz-hnoi yie haiz mienh gox gorngv, njaaux dorn njaaux jueiv njaaux fun njaaux faqv gorngv, juangc biauv se juangc maengc, juangc laangz se juangc hnyouv. Juangc biauv se juangc maengc hnangv juangc maengc nor, mv baac juangc laangz se juangc hnyouv. Mv baac mbuo longx-longx nyei zaah mangc saam mangc gaax, za'gengh hnangv nyei fai? Juangc biauv za'gengh zeiz juangc maengc nyei fai? Liuz mbuo juangc laangz laac mbuo gengh juangc hnyouv nyei fai? Hnangv yiem Ging-Sou gorngv mbuo, se gorngv mbuo Giduc mienh laac mbuo maaih dongh hnyouv horpc fim dongh eix laac, mbuo sienx gorngv naaiv za'gengh benx dongh yietc nyungc domh qaqv bun mbuo, benx domh qaqv bun mbuo caux Saadaan miev nyei hungh. Mbuo nyei jaax muotc se dongh naaic aqv. Yie jangx zuqc yie mbuo yiem baav bung maengx biaux njiec, naamh bung maengx daaih mv gaengh lauh, mv baac maaih i dauh doic longx jiex. Maaih i dauh doic se benx naaic daaih mbuo Tin-Hungh mienh yiem jiu-baang laangz gorngv mienh mv gorngv mbuox. Longx jiex, nziaauc doic longx jiex, maaih nyungc juangc jienv nyanc, maaih nyungc juangc jienv hopv, liuz maaih nyaanh juangc jienv bun nqoi longc, mingh haaix juangc cie jeiv, mingh hei lomh nzoih yuoqc doic lomh nzoih mingh, mingh mingh daaih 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 i dauh longx jiex doic, lorh gaeng doic laac longx jiex, ninh mbuo ginv daaih nyei lorh gaeng doic longx jiex. Baac hnangv nor maaih norm hnoi lomh nzoih mingh hei, mv baac buangh zuqc, mbuo gorngv haic, janx gitv, buangh zuqc janx nor, janx gitv eix leiz se janx oix haeqv zorqv nyaanh nyungc wuov oc. Nyau jienv ninh nyei doic nor mborqv, nyau jienv ninh nyei doic nor mborqv, mv baac dongh wuov dauh ninh nyei doic za'naaic guangc jienv ninh nyei doic za'naaic biaux mi'aqv. Zinv ninh nyei doic yiem wuov bun janx nyau, baeng jienv nzuei oc, nyau mborqv liemh wuov ndongc wuov m'nqorngv wuov nor mbaauh mauh korv yaac zorqv faeqv, zorqv faeqv mborqv huv nzengc, nyaanh ba'ziex sin maaih zorqv nzengc se bungx guangc, mv baac se mv za'gengh gorngv mborqv duqv mbuo ndongc haaix nyungc wuov. Baac wuov dauh laaix guangc jienv biaux mi'aqv, biaux bieqc lomc mi'aqv, za'naaic yangh zaux nzuonx, nzuonx 1 mong 2 mong cingx taux biauv yangh zaux nzuonx, mv baac ninh mv tengx ninh nyei doic. Hnangv naaic mbuo hnamv taux dongh nyungc naaic nyungc hnamv aac. Nyungc hnamv mbuo hnamv gorngv oix maaih zinh maaih nyaanh maaih nyanc maaih hopv benx doic. Mv baac taux ziangh hoc nyei, taux ziangh hoc maaih zuqc ndortv, mangc jienv ndortv maengc mv baac mv tengx. Hnangv naaic mbuo hnamv daux gorngv laanh haih gorngv, gorngv mbuo dongh hnyouv haih gorngv mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo hnamv taux naaic. Liuz mbuo buatc gorngv taux mbuo Iu-Mienh mv baac yie ganh naaic zinh ndaangc mv gaengh haiz, mbuo mv gaengh haiz Tin-Hungh nyei jauv, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei jauv, zungv haiz mienh gox njaaux jiex gorngv, mbuo oix zuqc dongh hnyouv hnangv haaix nor, hnangv yietc baav zouc wuov. Nduqc diuh zouc mbuo zorqv daaih hnangv nor gangx auv daekv daaih nauv mi'aqv orqc. I diuh mv baac mbuo aengx auv aengx zuqc longc deix qaqv, i diuh ninh cingx daaih haih nauv duqv. Se gorngv aengx jaa diuh buo diuh ni, wuov nzunc ninh aengx gauh aqc nauv aqv. Se gorngv mbuo yietc baav ni, 10 diuh nyic faah diuh daaih nanv benx yietc nanv, mbuo auv duqv nauv nyei fai? Auv maaih nauv. Auv maaih nauv. Mv hec auv aqv. Mbuo yietc baav zouc daaih nanv ninh mbuo se auv gauh nauv nyei fai? Yietc i diuh buo diuh laaix mbuo hungh hec auv. Hnangv naaic se gorngv mbuo jiu-baang orqc, gorngv taux mbuo jiu-baang, ih jaax hnoi mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev maaih guiv ih zanc mbuo yiem haaix norm deic-bung haaix norm guoqv yaac zeiz. Se gorngv jiu-baang maaih dongh hnyouv, maaih horpc fim, maaih dongh eix, Saadaan mv noic duqv. Orqc, Saadaan mv noic duqv. Saadaan nyei jauv laaix ninh lorz ziex nyungc jauv daaih dangv weic zoux bun mbuo ndortv njiec, se dongh naaiv. Hnangv naaic yie oix bun mbuo mangc taux, gorngv taux ih jaax hnoi orqc, ih jaax hnoi maaih ziex nyungc jauv daaih orqc, daaih muangh jienv mbuo. Orqc, maaih ziex nyungc jauv daaih muangh jienv mbuo. Liuz bun mbuo mangc taux dongh wuov yietc kang Ging-Sou yiem wuov Lugaa 21 zaang 34 wuov yiemc Ging-Sou. Liuz yie tov doqc yiem naaiv bun mbuo mangc gaax. Ninh gorngv, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, liuz maiv dungx laaix hnamv oix nyanc beuv hopv win, yaac laaix seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv, liuz gamh nziex wuov norm hnoi liemh zeih taux hnangv zaeng hlang hlopv jienv meih mbuo nor. Mbuo mangc taux dongh yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux bun mbuo yiem naaiv seix zaangc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi naaiv yiem naaiv lungh ndiev ih zanc, mv zeiz daan gorngv haaix norm deic-bung fai haaix norm guoqv. Mbuo sienx gorngv ih jaax hnoi yiem haaix norm lungh ndiev daaih lemh mv go. Maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih muangh jienv mbuo, muangh jienv mbuo nyei sienx fim nor. Ninh mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix henv, mbuo oix maaih qaqv, mv baac maaih ziex nyungc jauv daaih muangh jienv mbuo weic zoux bun mbuo ndortv njiec sienx fim. Liuz yaac oix bun mbuo mangc taux gorngv ih zanc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic, mv hiuv duqv jiez gorn laaic hnangv haaix. Ih zanc yie duqv buatc taux yiem Janx-Zei Guoqv yietc nyungc gorngv taux ih zanc mbuo yiem nza'hmien buonc nyei ziangh hoc. Ndaangc nyei ziangh hoc jiez gorn yiem Janx-Zei Guoqv ih zanc dongh mbuo buonc haic njien-youh nyei jauv aac. Njien-youh nyei jauv se muangx siou waac faang. Oc, muangx siou waac faang jiez gorn naaic mbuo oix muangx dienx taaih fai muangx haaix nyungc jauv lungh ndiev laac, muangx Janx baaux nzung fai mbuo daaih muangx siou waac faang. Mv baac mv buatc mienh muangx siou waac faang, muangx haiz qiex hnangv. Jiez gorn naaic maaih naaic. Cuotv liuz mv lauh liuz maaih aqv, heuc wuov siou waac hlang, yie mbuo heuc Janx-Zei Guoqv heuc domh ndaaih tu wuov. Siou waac faang mbuo dapv pienx fai dapv wuov deix wuov hlang wuov oc. Siou waac hlang, liuz mbuo aengx jiez gorn aengx duqv muangx yiem naaic. Yiem naaic yietc kang jiex liuz mv lauh, cuotv daaih mv lauh yie buatc gorngv taux njiec naamh bung maengx njiec dongh deix naaic njiec daaih mv lauh nzengc mi'aqv. Liuz jiez gorn aengx maaih cuotv taux TV. Cuotv TV oc, TV naaic jiez gorn cuotv dongh wuov maiv zeiz dongh wuov maaih fangx siqv wuov nyungc wuov, cuotv dongh maaih fangx baeqc jieqv nyei wuov nyungc wuov, jiez gorn dongh nyungc. Se gorngv haaix norm biauv maaih norm, maaih norm deix TV aqv, maaih gunv gong-bou beiv ndongc haaix oc, mbuo oix zuqc taux norm ziangh hoc gorngv maaih wuov cuotv dongh wuov mborqv jaax fai cuotv njien-youh nyei jauv fai oix zuqc guangc jienv gong-bou liangx-ndeic oix zuqc tiux nzuonx gaanv jienv mingh mangc TV. Hnaangx mv duqv nyanc baac buoz zaux mv nzaaux sin mv nzaaux baac mingh zueiz buangv norm biauv hnangv zoux leiz-baaix nor, zueiz buangv norm biauv yiem jiex daaih zueiz zaeqv tongv ndiev daaih mangc TV. Mangc biux dengh wuov deix gorngv mborqv jaax nyei jauv jiex liuz fai yietc kang njien-youh nyei jauv jiex liuz lorqc, cingx daaih maaih maanc nzuonx yietc kang jiex laaix. Ih zanc mv deix yaac cuotv liuz mv deix, maaih fangx baeqc, fangx jieqv, nqa'haav liuz cuotv daaih dongh wuov TV nzueic nyei wuov oc, maaiz nyaanh jaaix nyei nzueic nyei wuov. Mv baac ih zanc mv deix laaix, hnangv yie mbuo wuov jiu-baang laangz ih zanc aac, norm-norm haaix norm biauv yaac maaih don jienv nyei, gaengh nyouc ciqv mbiorngz nzengc aqv. Ga'naaiv mbung naaic damh nzengc aqv, mv koi mi'aqv. Mv koi mi'aqv. Liuz weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc mv koi? Ih zanc naaiv dauh dauh nanv jienv mbuo nyei phone, maaih mbienc jiex aqv. Mv baac ih zanc corc yie corc aengx hnamv taux gorngv, guiex liuz mbuo hnangv daaih norm phone naaic aqc duqv jiex aqv. Ndongc haaix ninh zungv maaih siou liouh ndaauv nyei bun mbuo longc jienv mingh aqv. Mingh duqv nqa'haav hingv aengx maaih ganh nyungc nziex aengx gauh mbienc fai aengx gauh yaauc mbuo yaac mv hiuv. Dongh ih jaax hnoi Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv lungh ndiev bun Janx maaih cong-mengh maaih za'eix haih zoux cuotv yietc kang jiex yietc kang nyei waac. Mienh muoz-doic, weic haaix nyungc maaih ziex nyungc jauv yie mbuo gorngv taux naaic, maaih ziex nyungc jauv daaih muangh jienv mbuo, muangh jienv mbuo nyei sienx fim. Maaih deix naaic mbuo zungv mv maaih oc, mbuo mv maaih qangx daaih mingh oc, maaih deix mv maaih qangx daux gaux, mv maaih qangx doqc Ging-Sou, mv maaih qangx zimh lorz taux mbuo lingh wuonh nyei jauv, bun mbuo lingh wuonh henv nyei jauv. Laaix mv deix jauv daaih mbuo mangc gorngv ndiangx tuaic nyei jauv fai ziex nyungc jauv daaih nqaeqv jienv mbuo, zoux bun mbuo ziangh naaic, zoux bun mbuo ziangh naaic ndortv njiec doqc Ging-Sou, ndortv njiec mingh daux gaux fai maaih deix corc ndortv njiec dongh yiem buoqc zaangc nyei jauv ziex nyungc. Norm dorngx naaic mbuo gengh jienv haic, mbuo bun mbuo oix zuqc longx-longx nyei bun mbuo hnamv taux naaic, dongh mv kang Ging-Sou naaiv gorngv mbuox mbuo. Liuz mbuo mangc taux njien-youh nyei jauv, mbuo buatc taux ih jaax hnoi dongh yiem mv gitv nyei lungh ndiev. Liuz mbuo aengx daux gaux mingh mangc taux, beiv mingh mangc taux dongh wuov Noyaa nyei wuov gitv nyei lungh ndiev caux So^ndom Zingh nyei wuov gitv nyei lungh ndiev. Mbuo buatc taux njien-youh nyei jauv cuotv taux yiem Noyaa nyei wuov gitv lungh ndiev oc. Taux mienh bungx sieqv zoux cing-jaa, nyanc orv hopv diuv njien-youh orn-lorqc. Mv baac taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc daaih taux mv baac mv hiuv. Norm dorngx mbuo, bun mbuo gorngv njapc lorngx jiex bun mbuo jangx taux naaic. Mbuo mangc taux yiem So^ndom Zingh nyei wuov gitv nyei lungh ndiev yaac fih hnangv. Njien-youh nyei jauv oc, njien-youh nyei jauv camv faaux weic yiem So^ndom Zingh nyanc beuv hopv nquin, ei ganh nyei eix zoux jienv mingh. Baac zunh doz mienh fai Ziouv nyei douc waac mienh kuinx mv baac mv muangx. Daaux nqaang setv mueiz ninh mbuo duqv haaix nyungc? Setv mueiz duqv zuqc mietc. Mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx gorngv taux njien-youh nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo buatc mbuo taux mbuo yiem jienv gitv nyei lungh ndiev, mbuo mangc taux cuotv daaih nyei nyungc-nyungc sic fai kang-kang jauv gengh doix diuc nzengc yiem Noyaa nyei wuov gitv lungh ndiev, doix diuc nzengc dongh yiem So^ndom Zingh nyei wuov gitv nyei lungh ndiev. Mbuo buoqc cuotv daaih za'gengh doix diuc nzengc. Hnangv naaic gorngv mbuo nyei sienx fim mbuo oix henv, mbuo oix gan longx Tin-Hungh za'gengh aqc haic, za'gengh aqc haic. Mv baac mbuo gengh oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc kaux Singx Lingh weic dorh mbuo, liuz bun mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi bun mbuo nyei sienx fim oix zuqc wuonv jienv mingh, bun mbuo henv jienv, henv jienv mingh. Naaiv za'gengh ginv haic bun taux mbuo. Liuz da'nqaang mbuo mangc dongh mv daan, mbuo mv daan mbu'naaic, liuz mbuo aengx mangc taux yietc kang dongh mbuo buatc mv daan mbu'naaic ih jaax hnoi Saadaan mienv nyei hungh, ninh yaac zoux gong weic yiem njiec jiu-baang. Yiem njiec jiu-baang mbuo buatc yiem jiu-baang cuotv daaih maaih ziex nyungc jauv hnangv yiem Matv^taai Sou, yiem da'7 zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, heuc mbuo oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ih jaax hnoi mbuo mangc taux zinh ndaangc hnoi mbuo buatc yiem naaiv lungh, mbuo lungh ndiev gorngv taux mbuo kuv fienx, kuv fienx jiu-baang nyei jauv cuotv daaih mv zeiz za'gengh ndongc naaiv. Caiv mbuo mangc daaih ih jaax hnoi lungh ndiev cuotv daaih mbuo maaih ziex baeqv nyungc sienx, ziex baeqv nyungc gorn. Ziex baeqv nyungc sienx, ziex baeqv nyungc gorn. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ziex baeqv nyungc sienx, ziex baeqv nyungc gorn, da'faanh mbuo sienx gorngv sienx ei Ging-Sou, longc Ging-Sou, maiv niouv, maiv auv, maiv pienx Ging-Sou ndau, mbuo sienx gorngv ndongc haaix setv mueiz nziex haih duqv Tin-Hungh dongh laengz bun nyei buonc zingh nyeic wuov bun mbuo duqv zipv wuov. Se gorngv mbuo buatc gorngv taux gorngv ih jaax hnoi yaac buatc yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc cuotv daaih nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc sic gorngv taux jaav douc waac mienh cuotv daaih doix Ging-Sou ndau, mbuo buatc za'gengh doix diuc Ging-Sou aqv. Mbuo mangc taux mbuo buatc gorngv taux, mbuo mangc taux gorngv beih zaangc, beih zaangc deix haaix nor, jiez gorn ninh mbuo beih zaangc se suonc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Mv baac norm dorngx naaic yie maaih ziex nyungc gorngv taux gorngv mbuo oix, mbuo ziex dauh gorngv taux mbuo ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc gorngv da'maaih jaav douc waac mienh fai zunh fai jaav leiz nyei jauv ndau, mbuo gengh, mbuo mv faix fim ndau mbuo gengh aqc duqv saam nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nyungc zeiv yie caux yiem jiu-baang nyei gong-mienh, maaih nzunc baav yie haih lorz mv deix Ging-Sou daaih caux gong-mienh kaux. Mbuo gorngv oc, ninh mbuo zunh jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo jaav douc waac mienh, fai zunh jaav leiz nyei mienh, fai heuc auv Ging-Sou, pienx Ging-Sou, niouv Ging-Sou nyei mienh, mbuo longx-longx zaah mangc taux ninh mbuo nyei maengc gorngv ninh mbuo yiem seix zaangc aqv, mbuo mv gaengh gorngv haih nitv fatv ninh mbuo duqv. Ninh mbuo laac cong-mengh longx haic, ninh mbuo gengh guai haic, sou-nzaangc nyei jauv ninh mbuo yietc hlang. Mv baac daaux nqaang daaih weic haaix diuc ninh mbuo haih dorh Ging-Sou daaih auv daaih longc mingh longc naaic jaav, gorngv naaic yie laac Tin-Hungh, gorngv naaic yie laac Yesu. Mbuo hnamv taux oc, mbuo naaic mbuo gengh mv gaengh, mbuo mv haih puix duqv ninh mbuo, mbuo mv gaengh haih mingh beiv duqv taux ninh mbuo liuz, mbuo eix leiz gorngv mbuo mv gaengh puix duqv gorngv nitv fatv ninh mbuo nyungc waac, weic mbuo nyei cong-mengh nyei jauv. Mbuo nyei cong-mengh nyei jauv laac mbuo mv hnangv ninh mbuo. Za'eix nyei jauv mbuo mv hnangv ninh mbuo. Liuz seix zaangc nyei jauv, butv zoih butv zieqv nyei jauv mbuo mv hnangv ninh mbuo. Ninh mbuo laac butv zoih butv zieqv, maaih zinh maaih nyaanh ninh mbuo guai nyei jauv. Mv baac ninh mbuo corc auv Ging-Sou, niouv Ging-Sou, benx jaav daaih. Mv baac corc maaih mienh sienx camv gau, ziex lungh ndiev ziex cin ziex waanc ziex ziux mienh gan. Mv baac norm dorngx naaiv longc jienv jiex gorngv, daaux nqaang daaih gorngv taux gorngv mbuo nyei cong-mengh mbuo mv hnangv ninh mbuo, za'eix mbuo mv hnangv ninh mbuo. Mv baac mbuo maaih yietc nyungc mbuo haih mbungh. Mbuo maaih yietc nyungc mbuo haih mbungh gorngv taux mbuo mbungh jaav leiz nyei jauv, mbuo haih samx duqv cuotv jaav leiz nyei jauv. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc kaux Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo yaac hmien fangx seix zaangc ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo yaac daaih mienh, mbuo yaac daaih mienh, lomh nzoih longx nyei, longx fih hnangv. Mv baac mbuo hnangv haaix zaah duqv cuotv, naaiv hnangv haaix samx duqv cuotv. Ninh mbuo laaic beih zaangc suonc, gorngv taux beih zaangc suonc hnangv ba'gi yungh hnyouv naaic, ciouv hnangv hieh juv. Mbuo hnangv haaix zaah duqv cuotv ninh mbuo hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Mv zeiz hungh haic, gengh aqc zaah nyei, aqc zaah nyei, mienh muoz-doic. Naaiv nyungc jauv se gorngv bieqc taux jiu-baang naaic, mbuo nyei jiu-baang naaic cuotv sic hlo dingc aqv oc. Ih jaax hnoi yiem naaiv, yiem Janx-Zei Guoqv, maaih jaav leiz nyei jauv bieqc, maiv gunv baqv bung maengx, naamh bung maengx, fai ziex fingx mienh yaac maaih mv deix jauv bieqc. Ih zanc naaiv maaih deix jiu-baang naaic kouv dingc aqv. Jiez gorn daaih, jiez gorn nyungc jauv bieqc daaih naaiv zoux bun gong-mienh mv dongh hnyouv, zoux bun gong-mienh bun nqoi doic, zoux bun gong-mienh doix-dekc jaax. Liuz nzunc hnoi jiu-baang mv maaih dorngx bangc, jiu-baang bun nqoi. Liuz nzunc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv naaic, mbuo nzauh aqv oc. Nyungc zeiv jiex gorngv taux gorngv mbuo jiu-baang doic mbuo yietc zungv mbuo maaih juangc jienv mbungh taux jaav nyei jauv fai jaav leiz nyei jauv. Ninh longc jienv jiex se mv zeiz gorngv daan jiu-baang fin-saeng fai jiu-baang ziex sic mienh, jiu-baang mienh gox, liuz longc qaqv daux gaux gaux aqv. Mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo maaih buonc juangc jienv daux gaux. Liuz mbuo nyei qaqv se dongh naaic aqv. Mbuo nyei qaqv se dongh naaic. Liuz daaux nqaang mbuo aengx mangc mingh taux da'nyeic ginc. Da'nyeic ginc gorngv taux sienx wuonv yaac henv. Sienx wuonv yaac henv. Mbuo mangc taux sienx wuonv yaac henv, mbuo mangc taux yiem da'ziepc wuov yiemc Ging-Sou. Liuz yiem da'ziepc wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Mv baac zuov meih mbuo siouc kouv camx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv. Sienx henv yaac sienx wuonv. Mbuo mangc taux dongh yiem yiemc Ging-Sou oc, yiem yiemc Ging-Sou, doix jaa mbuo doqc yiem da'yietv Bide, yiem da'hmz zaang da'ziepc dongh yiemc naaiv. Sienx wuonv yaac sienx henv. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv taux dongh mbuo yiem ih jaax hnoi mbuo buatc, yie oix daaux nqaang daaih bun mbuo mangc diqv dien fangx zeiv. Mbuo mangc diqv dien fangx zeiv daaih bun mbuo mingh mangc taux hnangv yietc nyungc dongh wuov COVID-19 oc. COVID-19 cuotv daaih. COVID-19 cuotv daaih nyei jauv daaih mbuo buatc haaix nor? COVID-19 nyei jauv cuotv daaih, mbuo buatc jiez gorn naaic weic daaih mbuo mv haih duqv gapv zunv doic. Ih jaax hnoi yiem ziex norm Janx-Zei Guoqv yaac fih hnangv, yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac fih hnangv, mbuo mv haih duqv gapv zunv doic weic mbuo simv baengc. Mv baac weic mbuo simv baengc jienv, mbuo simv jienv baengc nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih mv haih gapv zunv zoux leiz-baaix. Liuz mv baac ih zanc naaiv mbuo buatc taux yiem Janx-Zei Guoqv, dongh ih zanc dengh dengh norm ziangh hoc mbuo buatc maaih ziex fingx Janx corc, maaih deix corc mv haih daaux nqaang daaih leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo yiem biauv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem biauv hnangv, ih hnoi dingh gong hnoi ninh mbuo yaac yiem biauv zoux leiz-baaix. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem biauv ih hnoi ninh mbuo zoux leiz-baaix lorqc, ninh mbuo muangx ziex dauh fin-saeng zunh doz. Weic nyungc nor, muangx ziex dauh fin-saeng zunh doz nyungc zeiv nor, muangx dauh fin-saeng zunh doz haiz mv nangc kuh muangx, aengx koi jiex mingh aengx muangx ganh dauh fin-saeng zunh doz. Haiz mv nangc kuh muangx aengx koi jiex mingh aengx zimh lorz ganh dauh fin-saeng zunh doz gauh kuh muangx deix. Mv baac ninh mbuo zoux jienv leiz-baaix yiem biauv, mv baac ninh mbuo yaac haih zouv jienv lai-hnaangx duqv, fai zoux jienv biauv gong duqv, yietc binc zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv gorngv naaic naaic haih gorngv taux buoqc zeix buoqc zaangc Ziouv nyei fai? Yie sienx gorngv mv zeiz buoqc zaangc Ziouv. Ih zanc dongh mv norm ziangh hoc corc maaih, maaih. Mbuo mangc taux dongh jiez gorn gorngv taux dongh wuov mbuo norm ziangh hoc mbuo buatc gorngv taux buoqc zaangc nyei ziangh hoc maaih deix fin-saeng daaih zunh doz, zunh doz bun don hnangv orqc, zunh doz bun dangx hnangv. Souv jienv naaiv zunh doz mv baac mv maaih dauh mienh daaih zueiz naaiv mv zeiz zunh doz bun don bun dangx. Dongh naaic hnangv orqc. Liuz cuotv ga'nyiec se gorngv mbuo mienh mangc online se maaih dauh mangc, maaih dauh mv mangc. Liuz fin-saeng daaih zoux leiz-baaix naaiv, zoux leiz-baaix ndiev maengx naaic mv maaih mienh zueiz mv baac kungx maaih ei naaiv nyungc wuov. Mbuo buatc gorngv taux, gengh gorngv taux buatc ziex nyungc jauv cuotv daaih nyei jauv la'nqaeqv weic taux nqaeqv taux mbuo. Liuz daaux nqaang bun mbuo aengx mangc mingh taux dongh yietc kang yiem wuov Laauc Yaangh Ging-Sou oc, Laauc Yaangh Ging-Sou. Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo buatc gorngv taux bun mbuo mangc taux gengh gorngv taux sienx fim nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev gorngv taux mbuo jiu-baang, hnangv ih zanc yiem Janx-Zei Guoqv nyei jiu-baang se sienx Tin-Hungh daaih mbuo za'gengh corc ziangh lunx haic, 20 lengh hnyangx naaiv mv gaengh taux 30 hnyangx. Gorngv taux sienx Janx-Zei Guoqv nyei jiu-baang se ih hnyangx naaiv haic benx buangv 25 hnyangx, duqv sienx Tin-Hungh daaih buangv 25 hnyangx. 1998 hnyangx 2023, buangv 25 hnyangx. Ih zanc jiu-baang za'gengh ganh nyungc haic. Ndaangc wuov douc nyei ziangh hoc jiez gorn sienx daaih jiu-baang naaic gengh jorm hnyouv dingc aqv. Wuov norm ziouc buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei jauv, hungh jaa mv duqv bungx nqoi. Maiv gunv oc, yiem lungh ndorm zanc mv gaengh njang ndapv muonz ndapv mbeix mingh zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix nzuonx taux biauv lungh mv gaengh njang. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc corc buov mbuo gamh nziex mv buov douh baav, gamh nziex mv buov tin tongh, corc oix zuqc huaang jienv deix ganh fai zorqv tin tongh buov jienv oix zuqc buang jienv bung lauh ngaeng deix ngaeng deix bun mbuo mingh taux wuov leiz-baaix dorngh, leiz-baaix biauv zoux leiz-baaix nzuonx taux biauv lungh mv gaengh njang. Mv maaih yietc dauh gorngv guangc buoqc zaangc nyei jauv jorm hnyouv gau. Ih zanc mbuo buatc taux leiz-baaix dorngh daaih don jienv, domh leiz-baaix dorngh don jienv laangh, yiem wuov laangh mbu'ndongx, mv baac maaih deix corc namx hnyouv njiec, jorm mv jorm, namx mv namx, mienh muoz-doic. Mbuo mangc taux dongh yiem yiemc Ging-Sou nyei jauv gorngv taux mbuo, mbuo maiv oix orqc, mbuo maiv oix. Taux setv mueiz nyei jauv lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv taux setv mueiz hnoi mbuo buatc taux Ziouv gorngv, se gorngv un-un wuov jorm mv jorm, namx mv namx hnangv nor, Ziouv gorngv, yie oix liev cueiv nyei nzuih mingh. Dongh mv yiemc Ging-Sou, mbuo oix zuqc zaah mangc mbuo yaac saax mangc mbuo. Yie oix zuqc hnamv taux yie ganh gorngv, setv mueiz wuov norm hnoi yie mingh taux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien, setv mueiz wuov norm hnoi mingh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien, dongh siemv zuiz, dongh yie hnamv taux gorngv yie mv zuqc dongh liev guangc wuov dauh. Yie dongh mv zuqc liev guangc wuov dauh. Mbuo oix zuqc hnangv naaic nor hnamv taux mbuo ganh, oix zuqc hnangv naaic nor corngh taux mbuo ganh. Se gorngv mbuo mingh taux mbuo ih zanc mbuo sienx gau Tin-Hungh, maaih deix 18 hnyangx fai 20 hnyangx fai yietc seix mienh, mbuo mingh taux Ziouv nyei nza'hmien aengx zuqc Ziouv aengx liev cuotv ninh nyei nzuih mingh. Ndau mbuo sienx gau hnangv nor, ndortv ziangh hoc mi'aqv. Mbuo sienx ndortv ziangh hoc mi'aqv. Mbuo nyei ziangh hoc lorqc, mbuo sienx ndortv ziangh hoc mi'aqv, mbuo funx gorngv mbuo mv duqv njoux. Ziouv liev cuotv ninh nyei nzuih mi'aqv, mbuo mv duqv njoux. Hnangv nyungc zeiv nor, norm dorngx gorngv taux mbuo nyei sienx fim gengh longc jienv haic. Mbuo oix zuqc gorngv mbuo oix bun maaih qaqv, oix bun mbuo ninh henv faaux gengh, mbuo mv dungx zoux mbuo nyei sienx fim naaic un un wuov, un un wuov, maiv jorm maiv namx, un un wuov. Norm dorngx naaic mbuo gengh, mbuo jiu-baang doic caux yie lorqc, mbuo gengh ndorm sin nziouv hmuangx. Mbuo nyei sienx fim oix henv yiem Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zaah jienv mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Liuz daaux nqaang mbuo mangc mingh taux dongh yietc kang, yietc kang Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo mengh. Hnangv jiex gorngv taux gorngv wuov Matv^taai oc, Matv^taai 24 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv wuov. Mbuo mangc taux mv deix, mbuo mangc yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, hiuang orqv nyei sic oix faanv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec. Liuz maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo mangc taux dongh norm dorngx aqv, hiuang orqv nyei sic oix faanv, mienh camv nyei hnyouv namx jienv njiec. Jiex yie gorngv zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix bun don. Mv baac mv deix naaiv dongh ih mangc dongh mv norm fangx naaiv bun mbuo mangc mv norm fangx naaiv se, mv norm fangx naaiv mbuo buatc naaiv ninh mv zeiz zoux leiz-baaix bun don, zoux leiz-baaix bun yietc kuaaiv fangx. Dorh yietc buonc mienh da'faanh dorh kapv norm fangx daaih an jienv wuov, ei hnangv liuz fin-saeng mingh wuov mingh daux gaux, mingh wuov mingh zoux leiz-baaix doqc Ging-Sou liuz duqv mi'aqv. Kapv norm fangx, kapv norm zanc fin nyei fangx daaih mingh don jienv, don nyei ei, mienh mv daaih naaiv lorqc, fangx hnangv. Mbuo buatc yietc norm ei, yietc norm ei maaih jienv fangx don nzengc. Mbuo mangc taux ih jaax hnoi nyei sic naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mv jauv se mv zeiz dongh mbuo mv jauv nor benx ganh jauv. Mv baac mbuo mangc daaih yaac haih bun mbuo faix fim yietc nyungc mbungh taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Dongh naaic gorngv taux hiuang orqv nyei sic oix faanv mienh camv nyei hnyouv namx jienv njiec, maiv hnamv Tin-Hungh yaac maiv hnamv mienh. Gorngv taux maiv hnamv Tin-Hungh maiv hnamv mienh, mbuo buatc gorngv taux maiv hnamv Tin-Hungh yaac maiv hnamv mienh, mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei mv gitv lungh ndiev cuotv daaih za'gengh mbuo buatc maaih ziex nyungc jauv gorngv taux maiv hnamv mienh. Ih zanc mbuo buatc taux maaih dorngx Ging-Sou gorngv taux gorngv maaic guoqv maaic gorx-youz. Mbuo buatc dongh naaic aqv. Maiv hnamv mienh, ih jaax hnoi mbuo mv hnamv mienh. Mv maaih hnamv mienh nyei jauv, ih jaax hnoi mbuo maaih deix nyanc mienh nyei m'nqorngv. Ih jaax hnoi maaic mienh, mbuo buatc zeiz nyei fai? Mienh maaic mienh, maaic mingh, maaic mingh zoux gong, maaic jiex guoqv, zorqv nyaanh longc nzengc, mv baac wuov dauh mienh daaih mingh zoux nouh yietc seix zuqc jauv. Ih zanc Janx-Zei Guoqv ndortv zuqc mv nyungc jauv camv, camv dingc aqv, mienh muoz-doic. Yiem naaiv deic-bung maaih fai mv maaih? Janx-Zei Guoqv maaih mv deix jauv ndortv camv dingc aqv. Janx-Kaeqv deic-bung, Gam^mbaa^jaa deic-bung, ziex ndortv njiec ndortv njiec. Dorh mienh gorngv jiez gorn nduov oc, nduov gan điện thoại daaih gorngv norm dorngx naaiv duqv gong-zinh hlang, norm dorngx duqv gong longx haic, nduov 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 za'naaic bieqc mingh zorqv maaic bieqc wuov mingh zorqv nyaanh zorqv mi'aqv. Yietc seix zuqc zoux gong jauv. Mv gaux fai se gorngv oix zuoqc nzuonx naaiv hnangv nor, ih zanc dongh norm ziangh hoc yie nyei jiu-baang laangz wuov, yie wuov jiu-baang laangz ndau naaic se corc aengx maaih dauh fun. Norm ziouc dengh dengh corc mv gaengh duqv zuoqc nzuonx. Zuqc maaic bieqc mingh mv baac hnangv nor, daaux nqaang oix nzuonx oix zuqc maaih mbuoqc naaiv mbuoqc naaiv zinh mingh maaiz cingx daaih haih duqv nzuonx, mv zeiz maiv mv duqv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv dongh naaic gorngv taux gorngv maiv hnamv Tin-Hungh yaac maiv hnamv mienh, dongh norm fiem-fingx, dongh norm eix leiz naaiv. Mbuo buatc gorngv taux cuotv daaih nyei sic za'gengh aqc haic weic bun taux mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi lungh ndiev. Liuz jiex daaih mbuo mangc mingh taux yietc kang, yietc kang Ging-Sou aengx mbuox mbuo gauh mengh yiem wuov Hipv^lu 12 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuox mbuo oix zuqc hoqc henv. Gorngv taux mbuo gengh oix zuqc hoqc henv. Ninh gorngv hnangv naaiv, oix zuqc cau jiex maiv maaih qaqv nyei buoz, yaac bun mau nyei cing-mborqc henv jiez daaih. Mbuo hnangv haaix nor oix zuqc bun mbuo cau jiex bun mbuo maiv maaih qaqv nyei buoz caux mbuo nyei cing-mborqc dongh mau nyei dorngx. Oix henv jiez daaih gorngv taux mbuo Giduc mienh mbuo henv, gorngv taux mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, oix zuqc kaux Tin-Hungh weic dorh mbuo ih hnoi mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, nyungc-nyungc jauv oix zuqc bun mbuo henv jiez daaih, bun mbuo hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Mv daan mbuo naaic bun mbuo mangc taux aengx mangc njiec taux yiem Laauc Yaangh Ging-Sou yiem da'faam zaang, yiem da'nyeic wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Nyie daaih maah! Zengc njiec nyei aav lamh zutc nyei, oix zuqc bun henv jiez daaih, maiv dungx bun zutc, maiv dungx bun zutc nzengc, weic zuqc yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Tin-Hungh mangc se maiv dunh yunh. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux norm dorngx, Setv mueiz hnoi nyei lungh ndiev mbuo mangc taux gorngv Saadaan mienv nyei hungh nyei guv guaix nyei zeix. Ninh oix mbenc taux weic bun taux mbuo Giduc mienh mbuo mangc taux yiem dongh wuov gitv lungh ndiev. Jiex daaih mbuo mangc taux ih jaax hnoi dongh wuov norm ziangh hoc, mbuo mangc gorngv taux gorngv wuov norm dorngx mbuo gengh qiemx zuqc mbungh. Mbungh nyei jauv naaiv gengh gorngv taux mbuo nyei jaax muotc mbuo mv zeiz gorngv mbenc cang, mbenc congx, mbenc nzuqc. Mbuo nyei jaax muotc se yiem daux gaux waac. Mbuo nyei jaax muotc se mbenc yiem sienx fim, dongh mbuo jorm hnyouv doqc Ging-Sou, jorm hnyouv daux gaux. Ziex nyungc jauv oc, ziex nyungc jauv daaih bun mbuo mbenc mv deix jaax muotc. Liuz gorngv taux zengc njiec aav lamh zutc nyei, mbuo mv dungx bun zutc. Mienh muoz-doic, jorm hnyouv mbuo aengx oix zuqc jorm hnyouv. Hnangv naaic ih zanc mbuo mangc taux gorngv mbuo jiu-baang doic, mbuo hnamv taux gorngv ih hnoi mbuo yiem gu'nyuoz jiu-baang dongh wuov fin-saeng caux jiu-baang nyei ziex sic mienh nyei qaqv gaux fai? Maiv gaux. Mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo maaih buonc, maaih buonc juangc jienv zaangv jiu-baang, maaih buonc juangc jienv ceix jiu-baang, maaih buonc juangc jienv orn hnyouv doic. Mbuo yiem nitv fatv mbuo nyei laangh dauh laangh juoqv, mbuo nyei muoz-doic fai mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei gorx-youz juangc laangz, haaix dauh hnamv hnyouv njiec Tin-Hungh, mbuo mv dungx zuov, maiv dungx zuov. Mv dungx zuov fin-saeng, mv dungx zuov jiu-baang mienh gox. Mbuo daux gaux weic gaanv daux gaux weic, mingh orn hnyouv gaanv mingh orn hnyouv, liuz bun ninh mbuo aengx gaanv gaanv jorm daaih, jorm njiec daaih. Se gorngv mbuo namx hnyouv njiec daaih, namx hnyouv ndortv njiec yietc dauh, namx hnyouv ndortv njiec yietc dauh, Saadaan ninh ngaatc yietc dauh aengx ngaatc yietc dauh, aengx zorqv yietc dauh aengx zorqv yietc dauh. Mbuo buatc ih jaax hnoi gorngv taux dongh mbuo Janx-Zei Guoqv, fai ih jaax hnoi yaac yiem lungh ndiev mbuo buatc maaih deix dongh zoux fin-saeng fai zoux maaih deix gong-mienh zoux gong daaih lauh, mv baac sienx fim, sienx fim mv wuonv, ndortv njiec. Mbuo sienx gorngv Saadaan mienv nyei hungh ninh ngaatc yietc dauh se dongh naaic aqv. Mbuo mv maaih qangx haih mingh gorngv duqv nzengc naaic. Daaux nqaang da'faam nyungc, mbuo aav lamh deix setv mueiz. Da'faam nyungc gorngv taux daamv hlo yaac henv. Daamv hlo yaac henv mbuo mangc taux yiem da'yietv Bide da'faam zaang, yiem 13 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, haaix dauh oix hoic meih mbuo? Mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic bun Tin-Hungh, mv maaih dauh oix hoic mbuo. Nyungc zeiv daaih dongh naaic. Gorngv taux mbuo jorm hnyouv nyei jauv se mbuo oix zuqc hnangv nor, mbuo oix zuqc daamv hlo, daamv hlo buoqc zaangc Tin-Hungh. Nyungc zeiv naaiv ih zanc mbuo mangc taux yiem Janx-Zei Guoqv fai nyei jiu-baang, corc lunx nyei jiu-baang maaih deix hnangv gorngv, O, ih hnoi guangc ziangh hoc mingh buoqc zaangc leiz-baaix, fai maaih deix dingh gong hnoi corc gamh nziex mv dingh, oix zuqc gaanv gaanv mingh, gaanv jienv mingh zoux leiz-baaix liuz, zoux leiz-baaix baac liuz, oix zuqc mingh zoux gong. Fai maaih deix dingh gong hnoi liuz mv baac corc siepv mv duqv longc norm ziangh hoc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac dingh gong hnoi liuz liemh mv dingh gong, mingh zoux ganh, mingh zoux liangh zoux ndeic. Naaiv eix leiz hnangv nor, daamv faix aqv. Daamv faix weic yiem sienx fim, nzauh heix mv gaux longc, nzauh heix mv gaux nyanc, nzauh heix mv gaux zuqv. Mbuo mangc taux Tin-Hungh mienh, mbuo mangc taux yiem loz-hnoi jiex daaih taux ih zanc heuc ziex gitv nyei lungh ndiev, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ganh beu goux, Tin-Hungh ganh ceix fuqv, Tin-Hungh mv bun haaix dauh gorngv mbuo Tin-Hungh mienh haih dangh donx duqv. Tin-Hungh ninh oix bun jaa, bun mbuo jaa camv faaux, jaa camv faaux. Mbuo buatc taux norm dorngx oc, mbuo buatc duqv mengh nyei, mbuo buatc duqv cing nyei. Mv baac ih jaax hnoi mbuo mangc taux Tin-Hungh mienh corc maaih mv bungx hnyouv taux naaic, mv bungx hnyouv taux naaic, maaih daamv faix oc, maaih daamv faix. Ndortv njiec weic yiem sienx fim nyei jauv. Liuz mbuo dongh wuov gorngv taux ndortv njiec dongh weic zoux kuv sic nyei jauv. Hnangv ih zanc mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv jiu-baang se za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo nyei sienx fim za'gengh hlo dingc, yaac wuonv, yaac jorm hnyouv. Ih zanc buatc meih mbuo gengh mbenc jienv maaih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc oc, ziex nyungc, ziex nyungc za'eix. Maaih deix yie gorngv taux oc, yie kuinx wuov jiu-baang doic fai kuinx gong-mienh. Ih zanc mbuo mangc taux gorngv, se gorngv mbuo ih hnoi mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv maaih Tin-Hungh nyei en, haaix dauh mv hnoi laengz mbenc Ging-Sou, longc ziangh hoc camv nyei mbenc Ging-Sou daaih zunh doz njaaux wuov, njaaux cuotv nzumh fai zunh doz njaaux cuotv dienx taaih. Mv baac mbuo kungx baeqc baeqc duqv zipv, baeqc baeqc zipv jienv muangx, mv baac mbuo mv ndortv qaqv, mv ndortv ziangh hoc. Mv baac mbuo liemh zungv mv maaih qangx muangx. Mbuo liemh zungv mv maaih ziangh hoc mingh hoqc, mingh hoqc mingh muangx naaic. Jiez gorn naaic dongh naaic ni, hnangv ih zanc naaiv yietc nyungc daic fim fin-saeng naaic zungv hiuv gauh cing lorqc. Mbenc ziex nyungc jauv njaaux cuotv dienx taaih, mbenc ziex nyungc jauv daaih njaaux yie Ging-Sou yiem ziex norm qangx, yiem nzumh, yiem dienx taaih. Aengx jiez gorn naaic mbuo buatc hnangv, jiez gorn mienh bieqc nzumh hoqc Ging-Sou mienh camv nyei. Cuotv mingh mv lauh mv lauh laaix mienh zoqc jienv zoqc jienv njiec. Dongh mv deix jauv mbuo hnamv gorngv maaih deix kungx bieqc hoqc nyei mienh corc mv maaih qaqv. Mv baac mbuo mangc gaax mbenc nyei mienh oix zuqc longc ziangh hoc ndongc haaix camv se haih mbenc duqv Ging-Sou daaih orn hnyouv daaih njaaux nyei jauv. Mbuo buatc gorngv taux gorngv ndortv njiec nyei jauv, gorngv taux mv henv nyei jauv, mau njiec nyei jauv, namx hnyouv njiec se dongh naaic. Ninh mbuo mangc taux dongh wuov Yietc kang mbuo buatc yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou, yiem 6 zaang 9 yiemc Ging-Sou gorngv, zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc ziouc maaih siou-seng. Se gorngv mbuo jorm hnyouv taux daauh taux mueiz, taux ziangh hoc mbuo maiv tuix bouc nor, ziouc maaih siou-seng. Norm dorngx za'gengh longx haic bun taux mbuo. Daaux nqaang daaih mbuo nyei setv mueiz oc, setv mueiz nzutv zunv maaih buo joux waac. Oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc henv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 yiemc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv ih ndorm yie caux mbuo jiu-baang doic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ninh gengh haiz Ziouv nyei waac ganh yaac haiz orn duqv nyei hnyouv camv. Yie sienx gorngv yaac mbuo jiu-baang doic longx-longx muangx Ging-Sou, dorh Ging-Sou daaih fei fangv corngh. Yie sienx gorngv yaac maaih nyungc baav haih orn duqv mbuo jiu-baang doic yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Fin-saeng dorh duqv kuv haic nyei waac bun mbuo yietc zungv. Naaiv se dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei waac oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng. Ih zanc yie oix gorngv taux teix mbuo nyei norm leiz-baaix nyei gong jiex mingh wuov oc liuz, mv baac ca'maanc mv dungx la'kuqv fin-saeng.